Ya. Jikalau ada ibu-ibu yang durhaka kepada suami, wasari'u, segeralah minta, jadi minta ampun ko dulu, Pak, sebelum puaso datang. Iya kan? Ah, tu nan kaduo. Lai ko bisa ditakok awak nan datang kini ko basobok jo Ramadan? Doa awak lai, "Allahumma barik lana Sya'ban wa ballighna." Tapi kalau Allah bakandak awak mati sabalun puaso datang, awak mati, bisa ndak? Bisa, Pak. Ndak batamu jo Ramadan tu lah. Iya kan? Ah, kalau yang bertemu dengan Ramadan besok, manfaatkan waktu tu. Nah, salain minta ampun, manga lai, Buya? Bermaaf-maafan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Urang Bandua Picak kalua malam mandanga kaji basamo-samo. Tarimo kasih jamaah nan lah manjawab salam. Ambo doakan sadonyo masuak sarugo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Wa hadana ila siratim mustaqim. Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqq liyursyidun nasa ila sabilil huda wa yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sadiqul wadil amin. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratim mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard, uiddat lil muttaqin. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra, wal kaziminal ghaiza, wal afina 'anin nas, wallahu yuhibbul muhsinin. Wa fi ayatin ukhra, syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Sadaqallahul azim. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid At-Taqwa, Desa Bandua Picak, Kecamatan Kampar Hulu, Kabupaten Kampar. Nan kito hormati Bapak Kepala Desa, semua pejabat-pejabat ini sekarang adalah muda-muda. Mudah-mudahan beliau berhasil memajukan Desa Bandua Picak ini. Yang dihormati Bapak Kepala Dusun, seluruh pejabat-pejabat lain, kalau di Sumbar ada Ketua LPM, ada Ketua Bamus, ada Ketua LKAM, ada Ketua KAN, ada Ketua Pegawai Adat, ada Ketua Pegawai Agama, dan ada Ketua Julo-Julo. Semuanya terdiri dari orang-orang pilihan nan didahulukan salangkah, nan ditinggikan sarantiang. Mudah-mudahan sagalo ketua tadi sehat. Yang sangat saya hormati, nan duduak samo randah, tagak samo tinggi jo ambo, itu niniak mamak. Baliau angku-angku datuak, nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo, di gampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoliang. Badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Lai bisa Apak maknakan nan ambo sabuik tu? Jan jadi-jadi niniak mamak se. Kalau ndak ka tantu ciek je. Ya kan? Ha, baa niniak mamak tu, badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Jadi, Pak Kepala Desa itu kan ketua dari sagalo niniak mamak tadi. Kalau ado niniak mamak ko nan panjuai tanah, tu pitihnyo bao ka rumah bininyo, itu inyiak ngangak namonyo, parantian selek. Karano nan niniak mamak tu, apa patahnyo? Aia janiah sayaknyo landai, jalan raya titisan batu. Batamu niniak mamak nan cadiak jo nan pandai, paham duo manjadi satu. Latiak-latiak tabang ka sasak, tibo di sasak bari makan, mati niniak warih ka mamak, sudah tu ka kamanakan. Jadi, indak ado arato pusako nan dijua. Lai tadanga niniak mamak tu? Jan payah mangecek se den. Kecek apak murah maundang ustaz viral ko. Ya kan? 3 bulan suruah manalepon, alun tantu dapek lai. Karano urang barabuik nak maimbaunyo. Bab itu, urang lah tapadayo di YouTube. Ado nan namonyo TikTok, ya kan? Bamacam-macam lah. Ah, karena yang pertama mendengar di YouTube, maka ingin menengok. Ya kan? Ambo yakin, Pak, salat subuah bisuak ndak sarami ko siko lai ko. Karano nyo datang nak manonton ustaz sajo, nyo ndak nak maamang kaji tu. Beko buliah ambo uji ko, iyo lai nyo amalkan kaji ko, beko ado paujinyo jo ambo. Alun kalua di musajik ko lai, lai nyo amalkan kaji ko ndak? Ah, kito uji beko. Kemudian yang dihormati Bundo Kanduang. Ba mangko barani ambo manyabuik di Riau ko Bundo Kanduang. Lah 5 tahun labiah ambo barulang ka Riau ko. Seluruh kabupaten dan kecamatan rasonyo lah ambo tampuah. Baiak Riau Daratan maupun Riau Kepulauan. Kamari sajak dari ateh, dari pintu Candi Muara Takus sampai kamari, tu lah tatampuah. Sampai ka pasa nan ado di Rokan Ulu, tu dalam pasa tu wirid. Ado namonyo tasurek Sibiruang, tapi urang siko manyabuik Sibaliang. Ado namonyo Gunuang Malelo, atau lah pai tu. Ado lo di ateh ciek lai, Kampuang Buya Duskiman Saad. Nah, itu Buya populer di Padang. Tapi sayang ndak batamu jo YouTube, nyo takaja lah mati. Ini bapak-bapak. Iya kan? Alun 60 lai lah maningga. Itu lo takdirnyo. Tapi kasetnyo banyak tu, Pak. Apak paliaro kaset tu, puta jo apo, tape recorder. Itu Buya baranak ka latiah mahasiswa, Pak. Nyo dosen. Mangantuak-ngantuak mahasiswa tu, masuak Buya ko maaja. Oh, jago sadonyo. Itulah Buya Duskiman Saad, urang Kampar, babini di Padang Panjang. Mudah-mudahan kaji beliau manjadi amal saleh bagi beliau. Dimasuakkan Buya tu ka dalam sarugo Jannatun Naim. Amin. Bundo kanduang ambo tanyo tadi, di siko ko ado suku Caniago, ado suku Malayu, ado Piliang. Berarti Kampar ko dulu asalnyo dari ateh. Kemudian, bapak-bapak, ibu-ibu, ado lo ambo mangaji ka Pangkalan Indaruang, ado musajik sinan, itu kayu sadonyo, itu tonggaknyo 17. A dasarnyo, salat 17 rakaat, itu dulu persinggahan Datuak Parpatiah Nan Sabatang jo Datuak Katumangguangan. Warih dek Budi Caniago dibuek cupak jo sukatan, adat mamakai sarak mangato, ujuik satu balain jalan. Tidak akan berbeda orang Sumatera Barat dengan orang Riau, karena satu rumpun. Alhamdulillah, sajak ambo diviralkan Allah, jamaah ko ndak ado nan langak. Samo jo malam kini ko rami. Ya Allah, masuakkanlah urang nan datang ko ka dalam sarugo, ya Allah. Walaupun ado nan mandanga kaji sambia lalok, ya Allah, masuakkan juo nyo ka dalam sarugo. Amin. Ya Rabbal Alamin. A bundo kanduang ko, Pak, a jasonyo nan paliang gadang ka awak ko. Cubolah, Pak, agak sorang sajo deh manjawek. Nan apak raso-raso tahu, tunjuak tangan. Ayolah, randah nanti ni. Ndak ado nan tahu sorang tu. Ambo agiah tahu sajo. Ndak ado? Ndak apo? Jaso nan paliang gadang bini awak bundo kanduang ko ka awak, Pak. Baliau tu palupo. Ya. Kalau ndak lupo, nyo ndak buliah apak mandakek dinyo. Jan mandakek yo dah, gede lah je, sakik baranak ko mah je. Iya kan? Lai tadanga dek apak tu. Dek palupo tu mangko awak banyak, ah. Nah. Iyo tu, Bu. Malu ni, Bu, mayuan. Mangalo malu, memang itu karajo awak mah. Ndak paralu malu tu. Nyo nan malu tu awak, laki ndak ado tu awak manganduang. Iya kan? Ha, itu malu awak. Tapi kalau awak balaki, sabaleh, Nabi Adam ndak ado malu tu. Baranaknyo 41. Iya kan? Kalau KB Nabi Adam, lo ndak ado urang di Kampar ko kan? Iya kan? Jadi Nabi Adam tu sampai anaknyo 41, kamba sadonyo. Ah, anaknyo samo anaknyo tu nan dinikahkan. Itulah yang berkembang biak, iya kan? Jadi tigo jurainyo, sajurai ka Banua Ruhum, sajurai ka Banua Cino, sajurai ka Pulau Ameh nangko. Pulau Ameh tu namonyo Andalas atau Sumatera. Maka karena di Riau sudah ada UNRI, di Sumatera Utara sudah ada USU. maka Sumatera Barat memberi nama universitasnya Universitas Andalas. Ado juo urang manyabuik Pulau Ameh. Kenapa? Karena beberapa provinsi di Sumatera ko, aia batang aianyo sampai Sungai Batanghari ndak amuah janiah kini. Karuah. Baa mangko karuah? Urang manambang ameh di Sungai Manau, urang manambang ameh di Bangko, urang manambang ameh di Surolangun. Ha, ini bapak-bapak. Jadi, Riau ko nagari nan paliang kayo. Di bawah minyak, di ateh minyak. Minyak di ateh, sawit. Minyak di bawah, ado Pertalite, ado Declit, ado solar, ado Pertamax. Ah, cuma gubernurnyo masuak pinjaro se. Ah, iko. Jadi, kok ado lo nanti urang bandua picak ko jadi gubernur, jan masuak pinjaro lah nak. Elok-elok se lah parangai nan punyo awak se ambiak. Konsep iduik ko ciek sajo, Pak. Makan yang halal, tinggalkan yang haram. Kerjakan yang benar, tinggalkan yang salah. Ya kan? Nan ka dibawo raun bini awak, jan bini urang. Lai tadanga dek Apak tu? Ado sabagian awak ko mancaliak bini awak titiak salemo, mancaliak bini urang titiak salero. Ha, tabaliak. Ya kan? Akhirnya terjadi perselingkuhan. Itu banyak sekali. Itu menghancurkan rumah tangga. Orang yang seperti ini sebenar-benar taubat hendaknya kalau dia ingin puasa Ramadan. Ah, makanya di dalam surat Ali Imran ayat 133 tadi, andaikan kita lupa bertaubat, diingatkan oleh Allah. Dima dasarnyo Allah maingekan kalimat panggilan tadi, "Wasari'u"? Itu dalam ilmu bahasa Arab, itu namanya fi'il amar. Bersegeralah kamu. Mana? Mencari keampunan dari Tuhanmu. Kenapa Allah menyuruh kita bersegera? Sabananyo Allah tu, bapak-bapak, ingin Allah tu ka awak ko sarupo ka Nabi Adam. Nabi Adam pernah ndak badoso? Pernah. Asalnyo tingga di sarugo, dek mambuek doso dibuang ka dunia. Tapi dia minta ampun. Banyak sekali yang akan kita contoh dari Nabi Adam tu, Pak. Persoalan minta ampun. Apa yang akan kita contoh itu? Pertama, Allah memberitakan di dalam Al-Quran kepada kita, Nabi Adam itu tergelincir digoda setan. Fa azallahumasy syaitan. Maka keduanya, Adam dan Hawa itu, digelincirkan oleh setan. Ya. Tapi ketika Nabi Adam minta ampun, Al-Quran juo itu lagi, ndak ada beliau menyalahkan setan. Ah, iko nan ka ditiru dek awak. Iya kan? Ah, kato beliau, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Kami baduo suami isteri, ya Allah, lah maniayo diri kami. Ndak diniayo setan katonyo doh. Iya kan? Nyo yakin inyo maniayo dirinyo. Sekiranya Engkau tidak mengampunkan kami, ya Allah, atau tidak mengasihani kami, maka jadilah kami orang yang merugi. Ah, itu nan ka ditiru dek awak malakik mati, Pak. Jan suko manyalahan urang. Tatumbuak galah kanapa, tasorong bajak ka batu, patah tungkek basilakan. Ada sesuatu yang menyebabkan hidup kita terganggu, koreksi diri, pasti kesalahan kita. Ya kan? Jangan ditimpakan kepada orang lain. Cukuiklah kambiang tu didabiah untuak kekah, didabiah untuak baralek, didabiah untuak korban. Jan dijadikan lo kambiang tu kambiang itam. Ya kan? Sudahnyo didabiah untuak akikah, untuak korban, ha, ado awak basalah, dikambiang itamkan urang. Iya kan? Ha, mako nan salah yo jadinyo kambiang. Padahal nyo ndak manga-manga tu. Cuma parangai awak nan bantuak kambiang. Ya kan? Itu. Ibu-ibu dan bapak-bapak kaum muslimin, itulah sejarah Nabi Adam itu. Jadi, ketika Nabi Adam sudah minta ampun, diampunkan dek Allah. Diampunkan, Pak. "Walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dzakarullaha fastaghfaru lidzunubihim." Orang-orang yang telah terlanjur melakukan fahisyah, yang buruk-buruk, lantas dia ingat kepada Allah, dia minta ampun. Setelah minta ampun, bagaimana lagi? "Walam yusirru ala ma fa'alu." Ndak dibikinnya dosa yang sama lagi. Akhirnya Nabi Adam masuk sor. Atu mangkonyo ingek lo awak dek Allah, Pak. Segeralah minta ampun, ndak dibuek doso tu lai, nan lamo disasai. Jadi, syarat bertobat itu diterima Allah, pertama, menyesal melakukan. Setelah tobat, berjanji tidak akan dibikin lagi. Itu syarat tobat. Yang ketiga, sampai mati berbuat baik sajalah. Ndak ada berbuat buruk lagi. Sajak jago lalok sampai lalok baliak, nan elok-elok se nan ka dibuek. Itu syarat tobat. Pertama, menyesali dosa yang telah terbuat. Yang kedua, setelah tobat, tidak mengulangi dosa itu. Yang ketiga, isi hidup yang tinggal dengan segala kebaikan. Kalau lah co itu caro bapikia awak, itulah nan disabuik dek Allah, "La'allahum yarsyudun." Mudah-mudahan engkau menjadi orang benar. Ya kan? Caranya bagaimana supaya itu khusyuk? Latakkan harato di tangan, jan di hati. Latakkan di hati akhirat. Baso sabanta lai awak ka mati. Apak picayo ndak tiok ari ko awak mangaja pintu kubua? Iyo ndak? Iyo, Pak. Setiap menit, setiap detik, kita semakin dekat ke pintu kubur. Ada ayatnya? Ada. Awak banyak apal ayat ko, tapi ndak didalami. Dibaco sajo, ndak didalami. Alhakumut takatsur. Ha. Apo artinyo tu? Dalami, Pak, jan sakadar dibaco sajo. Engkau sibuk mengumpulkan harta. Mangumpulkan harato ko, Pak, iya kan? Bia di Padang, bia siko, samo je. Kapalo jadi kaki, kaki jadi kapalo. Masih ada ndak sebagian kita ketika orang azan masih maambiak sawit jo pangaik tu? Ado. Urang nan maambiak sawit jo kutiko urang azan, nan nyo sambah sawit. Jan dipandang sepele, Pak. Kalau Allah lah mamanggia, tinggakan karajo itu dulu. Baitu jo urang manggaleh. Iya kan? Banyak urang balanjo, urang azan. Ha. Galeh urang mambali tu kurir, Pak. Tapi kalau Allah nan manciptakan awak maimbau, Allah tu nan maimbau, tinggaan kurir ko dulu. Beko nyo utus lo kurir tu dek Allah baliak. Ah, ini yang banyak tidak teiman ni bagi kito. Jadi, ibu-ibu dan bapak-bapak, Allah maunya kita seperti Nabi Adam. Ba mangko Nabi Adam tu badoso, nyo manusia, nyo punyo nafsu. Tapi setelah inyo minta ampun, ndak nyo buek karajo tu lai. Sahinggo Nabi Adam tu nanti masuak sarugo. Kalau dapek awak bausaho lo co itu, Pak. Iya kan? Nan ka tainda dari doso, indak bisa awak tu, Pak. Sabab, iblis tu diagiah pulo dek Allah kesempatan manggaduah awak. Sampai kapan? Sampai sakaratul maut, Pak. Mangkonyo, biasokanlah taruih babuek baiak, agar ka mati tu nanti takana nan baiak. Ambo lah mancaliak, Pak, urang pakoa, pajudi koa, Pak. Lah dibisiakan la ilaha illallah, lah sadonyo familinyo mambisiakan, ndak bisa doh, Pak. Ado urang kampuang, bukaan loteng jo atok dakeknyo lalok ko. Nyo mamakiak-makiak tu, Pak. Tanyo pangan dek malaikat, kan. Ah, tibo kawannyo. Iyo kan? Rupo lah nyo sadio dalam sakunyo karatu koa. Hanyo baitu ka kawannyo nan makiak-makiak. Mati sakali, Pak. Jadi, kabiasaan urang nan buruak itu ka mambaonyo mati. Kabiasaan urang nan baiak itu nan mambawa mati. Ado urang candu alang-alang danguang, Pak. Tu di kampuang ambo di Baso banyak tu. Alang-alang ko, layang-layang. Ado yang danguang-danguang jo daun tabu. Nyo babunyi tu. La, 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 la. Tapi nyo ndak salat. Itu se karajonyo, Pak. Sudah ka sawah ka parak, baalang-alang. Sudah ka sawah ka parak, baalang-alang. Sambayang ndak ado, puaso ndak ado. Ndak pernah tobat. Kiro dapek sakik kareh, inyo ka mati tu itu se, Pak. Nah, raso main layang-layang mungkin. Iya kan? Coba bayangkan, kalau orang pezina, ndak pernah tobat. Ah, kiro-kiro nyo pamaluan dek Allah ka mati. Ya kan? Jadi, kito sadonyo, bia mudo, bia tuo, biasokanlah karajo nan baiak setelah kito minta ampun. Banyak doso awak, Buya, lai ka nyo ampunkan dek Allah. Allah tu, bapak-bapak, kapan saja kalau kita sadar dengan dosa, Dia bersedia mengampunkan. Kecuali dosa syirik. Kalau mempersekutukan Allah, iyo ndak, iyo pun. Iyo. Ada dalam suatu kisah, Pak. Nabi itu ketika menunggu umatnya yang taat di Telaga Kausar, "Ya Allah, umat-umatku, ya Allah, segeralah datangkan, akan saya jamu dengan air Telaga Kausar." Air Telaga Kausar itu dari apa? Pertama dari madu, kedua dari susu, ketiga dari tuak. Tapi tuaknya tidak memabukkan. Ah, jadi usahokanlah di dunia ko jan manyentuh tuak. Nanti kalau kito masuak sarugo, minum tuak pi ndak mamabuakkan. Diagiah dek Allah nanti, Pak. Tapi umat engkau ada pula, ya Muhammad, yang makan riba, ada yang korupsi. Nah, kalau kini, kalau umat Nabi Muhammad ko, termasuk eks Menteri Agamo nan kapatang ko, nan korupsi dana haji tu, kan umat Nabi Muhammad tu. Tu ndak umat Nabi Nuh tu doh, Pak. Ya kan? Ya Allah, saya jadi saksi, walaupun dia korupsi, dia sudah minta ampun. Dia tidak mempersekutukan Engkau, ya Allah. Cuma dia berani sekali-sekali meninggalkan salat, tapi dia tidak mempersekutukan Engkau, ya Allah. Akhirnya orang ini dibakar juga dulu, Pak. Dibakar juo di narako, beko dikaluaan baliak. Ah, masuak juo ka sarugo jadi. Akhirnya ambo tanyo jamaah nan datang, Pak, ingin transit di narako dulu atau ingin langsung sajo masuak sarugo? Ah, kalau ingin transit di narako, campua jo lah jo nan elok jo nan buruak. Campua jo lah nan halal jo nan haram. Kini ambo buek contoh, Pak. Nan halal ko kito contoh gulai kambiang. Urang nan mamasak ko santiang bana. Urang sadang zikir sarupo baliau tadi, ya kan? Babaun dinyo gulai kambiang ko. Itu konsentrasi zikirnyo tu buyar. Jolongnyo nyo lah kusuak nah nyo. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ah, babau gulai kambiang ko. Masuak ka iduangnyo, itu keceknyo zikir. La ilaha illallah. La ilaha. Dima urang manggulai kambiang ko saharu. La ilaha. Jadi, ibu-ibu, kalau ado urang sadang zikir ko, jan dibawa gulai kambiang angek ka dakeknyo, ndak. Akan lamak gulai kambiang co itu kiro-kiro tu. Nyo talatak masih di dapua, indak batutuik. Dapua, dapua lamo, pakai salayan atau pagu. Di ateh pagu tu ado kayu, tacirik kuciang di ateh tu. Sagadang ko. Jatuah cirik kuciang tu ka dalam kancah gulai kambiang tadi. Lemo jo makan lai. Kan lah tu dibuang se cirik kuciang tu. Dimakan tu lai, lemo. Itu contohnyo, Pak, nan halal jo nan haram. Nan haram masuak nan halal, rusak nan halal. Iya kan? Kabanyakan di urang, Pak, nyo alergi dijilek anjiang, haram aia ludahnyo. Alergi dijilek babi, haram. Tapi korupsi, labiah babayo haramnyo dari itu lai. Kalau kito dijilek anjiang sadang baburu, anak awak di rumah lai dijilek lo di anjiang tu? Indak. Tapi kalau korupsi, pitih tu dibawa pulang, diagiahan ka bini, diagiahan ka anak. Atau mangko kadang-kadang anak ko mada, Pak. Sababnyo diagiah makanan nan haram. Iya kan? Jadi madanyo, matah lakunyo, nakalnyo. Jadi kalau anak ado nakal, jan lansuang diberangan lu, kana diri awak. Ado ndak diagiahan makanan nan dibali jo pitih nan haram ka anak? Bu, di kampuang ambo di Baso ado serangga namonyo sirangkak. Nyo madok ka sinan, nah, pi jalannyo kamari. Siko namonyo tu. Sirangkaknyo. Nyo madok ka sinan, pi jalannyo ka rusuak. Jadi, kutiko taluanyo lah manateh, batanyonyo ka anaknyo nan kalua dari talua tu, "Nak." "Iyo, Yah." "Sajak kalian kalua dari talua, lai baparatian ayah?" "Lai." "Ba nampak dek ang, ayah madok ka Sibaliang, pi jalan ayah arah ka Gunuang Malelo." "Lai tahu ang sababnyo ko?" "Ndak tahu doh." "Ai ko dek kakek ang salah didik dulu. Kini ayah lah sakik-sakik, Nak. Kok mati ayah beko, Nak, jan ditiru jalan ayah yo. Kama madok ka sinan malangkah dih." Jadi kecek anak sirangkak ko. Lah mati ayahnyo, lai barubah jalannyo sampai kini? Indak. Jadi, apak manjadi pejabat, jan korupsi juo. Lai tadanga dek apak tu? Nah. Akibatnyo ka kaluarga awak, ndak awak sajo. Kalau makanan nan nyo makan nan haram, ado di dalam paruik awak ko, dibawaknyo dakek sajo. Namonyo hati atau liver. Apa gunanya hati itu? Membikin butiran darah. Jantuang mamompakan darah. Ginjal manyariang makanan. Kalau sarangkek rusaknyo di tubuah awak, dikecekan dek dokter komplikasi. Iya kan? Kalau darah yang dipompakan oleh jantung terdiri dari makanan yang haram, dia lari ke otak bersama oksigen, maka otak berpikir yang haram. Kalau otak bapikir haram, nyo parentah tangan jo kaki mangarajoan nan haram. Itu bahayonyo, Pak. Ini. Jadi, kalau ada terlanjur begitu, wasari'u, segeralah minta ampun. Lai diampunkan Allah, diampunkan, kecuali dosa syirik. Jadi, kita kan ada punya teman, Pak, umurnya udah tua, belum juga salat. Ditanyo dek abang, "Kok indak jo salat?" "Ndeh, doso ambo lah banyak bana. Indak ka tatabuih jo salat tu doso ambo lai." Ah, kasih dia pengertian. Iya kan? Allah tu ndak pernah bosan kalau amuah awak manamui Allah. Malah orang yang telah diampunkan itu, wa jannatin arduhas samawati wal ard. Kalau lai indak nyo buek doso nan sarupo itu lai, dia akan dimasukkan ke dalam sorga yang luas sorga itu seluas langit dan bumi. Nyo baru tobat, baru, Pak, maningga. Iya kan? Tobatnyo diterimo Allah, masuak sarugo. Bara ka baruntuangnyo tu. Di sarugo tu jauah bedanyo jo di dunia ko, Pak. Di dunia bara hektar kabun sawit, Pak? Bara triliun pitih nan tasimpan di deposito? Bara kilo ameh nan disimpan di brankas basi? Kalau belum ada dibagi untuk akhirat, itu alun arato awak. Manjadikan harato awak sampai ka akhirat, baa? Sebahagian infakkan untuk jalan Allah. Jadi bisa harta dibawa mati, bisa. Tapi ndak kutiko awak mati tu dibawa doh. Sabalun awak mati. Ado ameh ibu, ibu simpan 42 ameh, kaluaan 2,5 persen. Ah, itu dibawa mati tu. Kalau ndak dikaluaan, baa? Wailul likulli humazatil lumazah. Allazi jama'a malau wa addadah. Masuk surga wail lah orang yang mengupat dan mencaci. Itu yang pertama. Masuk neraka wail orang yang mengumpul-ngumpul harta, menghitung-hitung, tapi ndak mengeluarkan zakatnya. Masuk neraka wail. Jadi, ndak ringan baban jadi urang kayo ko doh, Pak. Kok bapantun lah urang Minang, jan tagoda awak, Pak. Urang Minang ah kecek. Sarikayo makan jo tapai, makan jo anak punai tanah. Dek nan kayo mukasuik sampai, nan bansaik karam di tangah. Jan tapangaruah jo pantun tu. Banyak orang kaya tersesat, Pak. Dipergunakan kekayaan itu untuk yang haram. Ni. Nah, coba caliak media sosial, lah bara bapak-bapak pejabat yang terlibat selingkuh dengan selebriti. Namo-namo malaikat nah Ridwan. Ni bapak. Ndak usah disambuang Ridwan tu sajo. Ah, cubo bayangkan. Mangko babuek doso nyo mode itu, nyo bali doso lai. Ya kan? Matanya terpesona melihat selebritis yang cantik itu. Coba bayangkan, ndak ilang akal sehat dek nafsu. Ya kan? Dibali doso. Kok bini awak sajo diagiah pitih tu, ah, bermiliar tu. Ah, ko nyo bao selingkuhannyo tu ka Inggris. Bara abih pitih tu. Iya kan? Rancak disangkaan ka Ustaz Ristawardi. Ini bahayanya kalau iman sudah terbang, ndak ada lagi. Ah, supo itunyo, pi sadarnyo, minta ampunnyo, diampunkan dek Allah, diampunkan. Ambo ulang sakali lai, doso nan tidak diampunkan, dosa syirik. Doso bazina diampunkan. Dosa LGBT diampunkan. Pi ndak dibuek sudah tu lai. Diisi jo amal saleh. Ah, inilah ayat yang pendek itu mengingatkan wasari'u. Karano kito manusia biaso, Pak. Ambo kan buya diimbau urang kini, Pak. Banyak urang maimbau mangaji. Kecek Apak, ndak ado ambo badoso. Apo salah, Pak? Misalnyo, sudah ambo mangaji ko, malalui Apak pangurus, diagiah ambo rasaki. Iya kan? Kiro ndak sasuai jo nan bajanji jo manajer do, Pak, kurangi. Tu ambo caliak beko di rumah. Iyolah sampilik kariang na pangurus Masajik Taqwa. Nyo lah bajanji ka manajer magiah sakitu, tu nyo kurangi. Ha, tu lah badoso ambo. Piyo lah kok itu kecek ambo, jan Apak kurangi. Apak lah badoso. Sabab janji komitmen lah ado. Nyo kamari kanai awak ka apak. Ambo maupek kanai, apak nan mangurangi kanai. Jadi, nan sarupo itu tu, awak ndak bisa terbebas dari dosa. Makanya, setiap hari istighfar. Di ma duduak, "Astagfirullah wa atubu ilaih. Astagfirullah wa atubu ilaih. Astagfirullah wa atubu ilaih." Yang saya takut kemarahan Engkau, ya Allah. Tapi kalau Engkau reda, api ndak akan membakar aku. Iyo ndak? Kutiko Nabi Ibrahim dibaka dek Rajo Namrud, lai raso tabakanyo? Indak, sabab Allah rida. Ah, kecek Allah dalam redanyo tu, "Ya naru, kuni bardan wa salaman ala Ib-, oi api, dinginlah engkau, salamaikkan Ibrahim." Kalau Allah manyuruh api dingin, bisa ndak? Bisa. Allah maagiah es angek, bisa ndak? Bisa. Bu, ko ado curito ciek, lai amuah ibu mandanga. Nanti di sarugo, di zaman Nabi, ada orang tua mendengar Nabi bicara. Nabi tu ado lo badarah sakali-sakali, Pak. Tapi darahnyo tu ndak duto. Ha, ya kan? Bagaimana kami yang telah tua ini, ya Rasulullah? Urang tuo ko yo malang bana, kecek Nabi. Batua. Ndak ado isi sarugo urang tuo nanti. Dek Nabi mangecek itu, rusuah amak tu. Manangih. Manangih nyo pacik dek Nabi. Baa manangih, Mak? Ambo lah baramal taruih. Ndak ado urang gaek masuak sarugo, baa tu? Kata Nabi, maksud saya begini, kata Nabi. Di sarugo tu nanti, urang gaek tu dimudoan baliak. Iya kan? Jadi, awak laki-laki ko, Pak, asa masuak sarugo nanti, itu wajah awak 25 tahun, kulik tagang baliak. Abuak itam tanpa dicat. Iya kan? Kemudian wajah awak 25, kulik tagang, gigi-gigi asli baliak. Ndak ado gigi palsu. Ndak ado dek batuak, ndak ado asam urat, ndak ado darah tinggi, ndak ado kolesterol. Ndak ado layua-layua lutuik, nyeri sendi. Ndak ado buto katarak. Iya kan? Sehat walafiat, mudo taruih salamo-lamonyo. Jadi, nan lah bantuak taruang bauak ko muko dek lah gaek, eh. Ah, nanti tagang baliak. Tinggi awak, Pak, 60 meter satinggi Nabi Adam, kulik putiah. Jadi, nan itam-itam pendek ko saba sajo lagi. Nanti masuak sarugo tinggi, kulik putiah. Tapi nan itam ko kalau masuak narako, tambah kaliang nanti. Jadi, baru ketawa urang gaek tadi. Ternyata orang tua ndak ada di sorga, orang tua itu dimudakan. Kalau baitu, awak jo Nabi Adam samo mudo satunyo, Ustaz? Iyo. Jo ayah awak samo mudo, jo induak awak samo, nan sero nan di sarugo tu, Pak. Awak ndak disuruah baibadat lai. Awak manarimo sajo, Pak, ndak batanam lai. Ha. Atu mangko ambo sabananyo, Pak, managahan apak marokok tu bukan di ambo sadang mangaji ko se. Malakik pulang beko jo marokok, Pak. Parantian lah lai. Tagamang apak nanti di sarugo ndak ado rokok. Iya kan? Kalau ado lo rokok di sarugo, atau nyo asiang lo asbak. Tadi kan lah ka nyo latakan asbak lai. Ambo tagahan kan? Kalau dilatakan asbak tu di sarugo, sakitu isi sarugo tu banyaknyo, bara ka tabarasiahan dek malaikat Ridwan. Jadi, di sarugo tu ndak ado kotoran. Kotoran abu, kotoran tanah, kotoran buang aia ndak ado. Baa awak buang aia di sarugo tu, Pak Ustaz? Ndak ado buang aia. Lai indak sakik awak tu, ah, itulah sarugo. Kalau di dunia ini, makan ini, makan itu, buang aia awak, BAB awak ndak lancar, tu sakik awak. Tapi di sarugo, makanan yang tidak berguna bagi tubuh diolah oleh Allah menjadi keringat. Di mudiak namonyo paluah, siko tu. Ha. Paluah namonyo. Paluah tu kalua sarupo biaso dari kulik awak, baun parfum kasturi. Ya Allah, ya Tuhan, makanan nan ndak baguno jadi keringat, baunyo baun parfum kasturi. Jadi, ibu ndak perlu pakai hand body nanti dalam surga. Tubuh kita harum bercahaya yang memberi Allah, tanpa parfum kita harum. Wajah kami bara, Ustaz? Wajah ibu-ibu 19 tahun, tinggi 50 meter, samo jo Siti Hawa. Iya kan? Ya Allah. Bu, kini sakayo-kayo ibu, ibu pakai galang, kaluang, cincin kan? Ado jo nan dek lah banyak galang di tangan, bagian lo kaki galang. Nanti ibu, karano padusi ko memang suko jo ameh, meja makan ameh, tampek tidua ameh, cangkie ameh, galeh ameh, kurisi ya ameh, lamari ameh. Lai indaknyo rampok dek urang tu, Buya, tukang rampok lah masuak narako sado. Ndak sorang tu nan di lua lai. Ndak bisa kalua tu doh, Pak. Tioknyo baraso nak kalua, dibanaman dek Allah baliak. Iya kan? Abang ko padusi ko dipakayo jo ameh dek Allah dalam sarugo. Nyo memang itu sipaik padusi ko, Pak. Apak jan kecewa jo bini apak, ndak, Pak. Inyo lebih sayang kepada emas daripado emasnyo. Tanyolah induak-induak ko, Pak. Kalau apak mati, atau paliang-paliang manangih 3 harinyo. Labiah-labiah kalau dapek lo santunan mati kecelakaan apak. Jolongnyo ba ka untuang den ko dah. Lah dapek pitih tu, yo baruntuang nah den dah. Ba mangko co itu padusi pado umumnyo, ambo ndak manuduah ibu sorang-sorang doh. Padusi ko diciptakan dek Allah dari tulang bengkok. Bengkoknyo tu ka dalam baitu sajo. Cubolah agiah pitih gaji apak sadonyo nyo tarimo sajo mah. Nyo baitu sajo. Kami tuka bini sampai limo, bini apak nan kalimo tu tulang rusuak bengkok jo. Sampai 100 apak babini, nan ka-100 tu tulang bengkok jo. Jadi saba salah madok inan ciek ko di. Ambo aja ka apak, jan sadonyo pitih awak diagiah ka induak-induak ko. Isonyo di dompet awak satangah. Nyo ma tahu beko awak pansiun nyo usie. Iko ayam mau nak batalua ko dah, rangkek lang dah aja. Ha. Ha, pitih lah tagiahan sado kenyo. Ado padusi nan mausie lakinyo tu ndak bakarajo, ado. Karena dia tidak beriman. Maka dalam lagu Elly Kasim dulu, "Ada uang abang disayang, ndak ada uang abang ditendang." Kalau ndak ada kejadian, kenapa orang mengarang lagu serupa itu? Iya kan? Nah. Ibu-ibu, bapak-bapak, kami ko samo jo kudo bendi ko nyo, Bu. Lah gaek nanti kaki lah tengkak. Ah, ibu paliaro jo kudo bendi nan lah dikada ko. Itu tiket untuk ibu ke sorga, memelihara suami yang tidak berdaya lagi. Ya. Jadi, kalau ada ibu-ibu yang durhaka kepada suami, wasari'u, segeralah minta, jadi minta ampun ko dulu, Pak, sebelum puaso datang. Iya kan? Ah, tu nan kaduo. Lai ko bisa ditakok awak nan datang kini ko basobok jo Ramadan? Doa awak lai. Allahumma barik lana Sya'ban wa ballighna. Tapi kalau Allah bakandak awak mati sabalun puaso datang, awak mati, bisa ndak? Bisa, Pak. Ndak batamu jo Ramadan tu lah. Iya kan? Ah, kalau yang bertemu dengan Ramadan besok, manfaatkan waktu tu. Nah, salain minta ampun, manga lai, Buya? Bermaaf-maafan. Ambo doaan ibu-ibu sehat. Ado ciek kalau amuah, yo. Ari ka babuko antaan aia teh goyang ka musajik, sacerek satinggi ko, tu bali pisang rabah agak sasikek. Ya kan? Sia nan babuko jo aia ibu tu, makan pisang tu, asa banyak tu pahalo dapek dek ibu. Jadi mudah berbuat amal saleh di bulan Ramadan. Apak-apak bali se Aqua galeh tu, antaan sakardus ka musajik. Urang ka buko. Ndak ado gulo doh, Ustaz. Agiah se garam. Nyo aia putiah bagaram tu, tu kesehatan, pi jan banyak nah. Pada lidah urang nyo. Kalau diagiah maaf ambo, Pak. Buliah ambo bapantun ciek? Dima latak jalan ka Taluak, dakek Pasa Padang Lua. Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima tadi pintu ibu ka masuak, sinan lo ibu ka kalua. Lah ambo lapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ha, pulanglah lai. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.